Kabyles. Les Kabyles ɛzizen ɣef tasa akken qqaren, les Kabyles ɣlayen. Les Kabyles yesɛan nnif. Wala ma teẓram nnif d acu-t, s winat, le sens du nnif, akka s legrec, waqila s latin, c'est les impôts, normalement. Nnif, normalement, c'est les impôts. Ḍayen ɣer usemmiḍ, par rapport usemmiḍ lḥal. Comme ma nleḥḥu ciṭuḥ, wala d appareil, d azeggaɣ. D ayen d-ufiɣ deg uxxam. Wwin-aɣ-ten akk ageffur-agi, ṣelli u rfeɛ sebbaṭ-ik. Meɛna ma azul akk fell-awen ihi, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Am akken teẓram ihi, attan aṭas les Kabyles, winat algériennes, atan uɣalen algériennes tineggura-agi, d-isfaɣen, sidi, ḥna neqqim, l'Algérie n'est pas divisible, sidi, tout ça. Déjà, le fait theddrem lehdur-agi, déjà, donc, l'Algérie, normalement, la Kabylie ur tettekka ara i l'Algérie, puisque aql-aken-id ad tettɛeggiḍem, ad tettnaɣem, nekkni ad neqqim kan akka akked Lezzayer-agi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, zik tdivizim. Melmi kan i tuɣalem? Tagi d yiwet tis snat. Ad sen-d-iniɣ akk i wigi i d-ttawin akk iduḥduḥen-agi, iṭerṭuren-agi akk i d-iheddren ɣef le 14 décembre-agi, belli kunwi ur tebɣim ara, kunwi tmurt taqbaylit ur tebɣim ara. Aṭas n ṭerṭurin i walaɣ, aṭas n iṭerṭuren. Lameɛna, lukan d irgazen i tellam, lukan d irgazen i tellam, tesɛam imawlan. Mačči weḥd-k ara d-theddreḍ. Taḥya Lezzayer. Axi, nekkni nugad, nekkni nettagad. Ur nezmir ara ad nehder d tlawin-nneɣ neɣ deg winat, d yemma-tneɣ neɣ d yessetma-tneɣ neɣ d yessi-tneɣ. Vive la Kabylie, xaṭer neẓra ad ɣ-yawi udabu amesbaṭli ɣer lḥebs. Puisque kunwi ad teqqarem vive l'Algérie, ara teqqarem nekkni, on est Kabyle algérien. Nekkni, nekkni, nekkni. I yemma-k d acu-tt? Ayen ur tettawiḍ ara yemma-k, weltma-k, yak kečč ulac ara tagadeḍ. Ayen weḥd-k ara d-tuxmeḍ asṭerṭureḍ. Awi-d yemma-k, weltma-k, nanna-k, xalti-k, setti-k, baba-k, jeddi-k, awi-ten-id. Awi-ten-id, ɛeggeḍ deg ubrid. Neɣ wi teqqar-as, tu représentes ta famille keččini. Neɣ ma d argaz i telliḍ, ini-d au nom de ma famille, on est Kabyle, ad k-tt-stenyin déjà, ma tesɛiḍ le droit ad t-id-tiniḍ, ad k-tt-stenyin lkaɣeḍ, comme quoi qeblen ccɣel-agi, xaṭer ma weḥd-k kan, ad s-d-tenduneḍ. Mbeɛd azekka, ad s-neqqar, uqbel ad tewwteḍ aqjun, xẓer imawlan. Xaṭer azekka, amek ara nexdem tura? Akken newwet ad ttrun imawlan-ik, parce que imawlan-ik ulac ur d-nnan. Deg uxxam i qqimen, susmen. Amek ara k-nexdem? Obligé ad k-nsemmeḥ. Uqbel ad tewwteḍ aqjun, xẓer lmendad imawlan, akka i qqaren. Tura tuɣalem akk d iqjan. D iqjan. Ur tesɛim ara imawlan, neɣ amek? Tesɛim imawlan, ax. Puisque tebɣam vraiment l'Algérie ad teqqim, la Kabylie ad teqqim i l'Algérie. Puisque tesɛam yemma-twen, baba-twen, tesɛam aytmaten-nwen, tesɛam tiḥdayin, tesɛam lmal, tesɛam, suffɣet-d akk, suffɣet-d akk a Rebbi yemma d tfamilin-nwen. Ad tuɣalem akk d tideḥduḥin, d ideḥduḥen, ad thedrem. Kra n yiwen walaɣ d aqelwac weḥd-s. Ay aqelwac, tesɛiḍ yemma-k neɣ tesɛiḍ baba-k neɣ xaṭi? Amek ay aqelwac weḥd-k ad theddreḍ? Nekkni meqqar nugad adabu ɣer Lezzayer. Kunwi atan ur tugadem ara. Tzemreḍ ad d-tawiḍ yemma-k ad d-thedreḍ yid-s. Taḥya Lezzayer, nekkni s Leqbayel ur nebɣi ara la division, nekkni d les Algériens. Tzemreḍ ad d-tawiḍ yemma-k, baba-k, ulac ara tagadeḍ. Mais nekkni nettagad. Nekkni akk ad d-teffeɣ yemma-tneɣ, taḥya, taḥya la Kabylie, ad tt-awin direct ar lḥebs. Voilà, parce que nekkni, yemma-tneɣ, xaṭer d tiqbayliyin, mačči am kunwi, ur neẓri ara, ur neẓri ara ma d kunwi tura kan akka s iqerray-nwen, diɣ ur ilaq ara. Ma yella tprésentim aytmaten-nwen, vraiment tesɛam tafamilt, Ur ẓriɣ ara amek i ken-teqbel déjà, déjà l'Algérie-agi, ur ẓriɣ amek i ken-teḥseb. Ukan d nekkini, d l'Algérien, d gouvernement algérien, ur qebbleɣ ara. A wen-iniɣ xaṭi, mačči kečč kan d-iruḥen ad xeẓreɣ livret de famille, ad waliɣ 12 yid-wen, ad k-iniɣ a gma, ma d ṣṣeḥ-agi d-teqqareḍ, awi-d 12-agi, la famille-inek ar berra. Awi-ten-id ad d-inin akk taḥya Lǧazair, ad d-inin akk nekkni xawa xawa. Ma haw kan, ihi, cqerraɣ-ken, je vous défie. Suffɣet-d yemma-twen, suffɣet-d nanna-twen, amek, lḥirak suffɣem-t-id. Tura, ami d ayen la division, ur tezmirem ad t-id-tessufɣem. Ilaq ad t-id-tessufɣem am lḥirak-nni diɣen. Ilaq ad t-id-tawim akk ar ubrid diɣen. Ad t-id-tawim akk i les journalistes, ad ddun yid-wen iǧadarmiyen, lɛesker. Ad ḥarben ɣef tlawin-nwen, ɣef yessetma-twen. Ha? Deg wass n lǧemɛa ad tɛeddim akk ar lǧameɛ, après ad teffɣem. Après ad theddrem s taɛrabt, ad d-tinim ḥna qbayel ǧazairiyen, ma nḥebbux tteqsim, neɣ amek i s-teqqarem s taɛrabt. Ahaw kan ay dderya n leḥram. Amek, win iddan ad yesqelwec fell-aneɣ, neɣ amek? Am les journalistes-agi i ken-yettkistionin, ils sont bêtes, wellah, ils sont bêtes. Ma sɛan akk leɛqel, lukan nekki d ajournaliste, ad nruḥ ɣer ɣur-k en tant qu'Algérien, keččini d aqbayli, tebɣiḍ ara division, ad d-tiniḍ au nom de mon père, de ma mère, yessetma, tout ça, ad k-iniɣ ihi, très bien, yan awi-yi s axxam, ad d-inin akk annect-agi. Ɣas ur d-sskaneɣ ara udmawen-nsen, ma tsetḥaḍ. Ma yella ur zzin ara weltma-k neɣ tmeṭṭut-ik tsetḥaḍ, ad tt-id-temliḍ i ccacat n usbuɛ, ad d-tehder kan, ad nsel kan i ṣṣut-is. Wi taddart ad ɣ-d-inin d ṣṣeḥ, d tinna. D Nna Ḥlima i d-innan akka. Neɣ d Bexta, neɣ amek isem-is yemma-k. Ur ken-fhimeɣ ara. Aha tura amek, tura aql-aɣ tekkatem aɣyul tesdarim tabarda. Tura tesḥeṣlem-aɣ. Walaɣ kra i d-ḥedduḥen. Yenna-k yiwen, yenna-k yesɛa rebɛa wayetma-s. Yesɛa waḥed xemsa teḥdayin d yessetma-s. Yesɛa tameṭṭut, yesɛa arraw-is, wwin-t-id weḥd-s, ara yesdeḥduḥ. Ah, nekkni, la division-agi xaṭi, nekkni d Leqbayel, nekkni ad neqqim akkagi, ad neqqim i Lezzayer, a sidi, mais a ddin n baba-k. I mačči weḥd-k ad d-tiniḍ? Amek tafamilt-nwen yiwet? Ilaq akk tafamilt-nwen ihi. Mačči weḥd-k kan. Axaṭer azekka ad neḥṣel. Ma yella yessetma-k ddant d Iqbayliyen, ayetma-k ddan d Iqbayliyen, yemma-k tedda d Iqbayliyen, ur ḥwaǧen ara Lǧazair, amek ara k-nexdem keččini? Ar zdat 30, ar deffir 40. Amek ara tuɣaleḍ d aẓru-nni usebbaḍ, neɣ? Ha? Ara tuɣaleḍ d awdec-nni, lqaɛa usebbaḍ akken qqar. D abaxix. Amek ara k-nexdem? Anda ara k-nerr? Ad k-nsemmi aḥerki d lɛib? Ad k-nizuli, ad k-neǧǧ mbaɛid d lɛib? Tesɛiḍ ayetma-k, tesɛiḍ yessetma-k? Ur ẓriɣ ara. Donc la prochaine fois, moi j'avertis les journalistes algériens et le gouvernement algérien, ces Kabyles qui viennent vous dire que la Kabylie n'est pas divisible avec l'Algérie, la Kabylie restera toujours, la Kabylie restera toujours algérienne. Moi, je vous dis, se foutre de vos gueules. Monsieur le Président de la République, Monsieur Tebboune, les Kabyles qui parlent au nom de la Kabylie algérienne se foutent de vos gueules. Ils représentent qu'eux-mêmes. Le problème, c'est ça. Pourquoi vous ne posez pas des questions à toute sa famille ? Dès que vous trouvez un dehduh, vous rentrez chez lui, il faut que toute sa famille dise que on est contre la division. Sinon, هذوك يتمسخروا بك يا سي تبون. يتمسخروا بك، هذو Ccɣel ولاد الحرام. ما نعرف وين جابتو يماه. Donc c'est ça le comble des combles. Enfin, vous nous touchez, moi, ça, vous me touchez pas, vous me faites rire, c'est tout. Tanemmirt, vive 14 décembre-agi. Neẓra tbeccem akk tiserwula-nwen. A les KDS, a lḥerka ifuḥanen. Ah, a wid ikksen ɛeryan i yemma-tsen, i tyessetmatin-nsen, i tlawin-nsen. A wid ikksen tiserwula i baba-s, i jeddi-s. A win ikksen ssqef i teqbaylit-is, lexbar iǧibuh twala. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.